Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут чечексен фестивалӗ иртет. Вӑл авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Уявӑн тӗп лапамне Шупашкарти кӳлемӗшре йӗркеленӗ. Асамлӑх тӗнчине лекнӗ евӗр туйӑнать, палӑртаҫҫӗ кунта уҫӑлса ҫӳрекенсем. Салтак тӳми шур чечек, варри сарӑ тӳме пек, юратать-и, юратмасть-и, савни аса килнӗ пек. Шупашкарти кӳлемӗшре утнӑ чухне ирӗксӗрех Алина Петрова ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пуҫа килеҫҫӗ. Чечексен тӗнчи теме пулать ку лаптӑка. Сакӑр арка ҫинче ещӗксем вырнаҫтарнӑ. Кашнинче 18-шар ещӗк. Вӗсенче петуни тата бархатцы чечекӗсем. Илем кашнин чӗрине пырса тивет. Савӑнса, илемлӗ ҫак илемлӗ чечексене пӑхса савӑнса ҫӳрес килес килчӗ. Вот халь ҫӳреп те эп ҫакӑнта, савӑнап, чун савӑнать. Мӗнле хитре, мӗнле илемлӗ пирӗн Шупашкар. Кашни ҫул хитререх те хитререх пулса килет. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнас килет. Ҫынсене те кунта хисеплесе ҫӳреме, савӑнма, хитре Шупашкара курма чӗнес килет. Фестивальте темиҫе лапам хатӗрленӗ. Пӗрремӗшӗ асамлӑх, тепри ял хуҫалӑх, виҫҫӗмӗшӗ юратакансен вырӑнӗсем. Сӑмахран, ял хуҫалӑх лаптӑкӗнче утӑ рулонӗсем выртаҫҫӗ. Кунта хир карапӗ, трактор, тиевлӗ машин та ларать. Аркӑсенчен инҫех мар Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ куравпа паллашма пулать. Унта 40 ытла сӑн ӳкерчӗк. Ҫуркунне хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ акци ирттернӗччӗ. Кашнин чечекпе ӳкерӗнмеллеччӗ. Пин ытла сӑнран чи чаплисене суйласа курав йӗркеленӗ. Кашни сӑн ӳкерчӗкӗ хӑй илемӗпе тыткӑнлать. Вӗсене сехечӗ-сехечӗпе пӑхма пулать. Килсе куриччен нимӗн те ҫитмест, палӑртаҫҫӗ курма килнисем.